pasa, cachorros? Aquí FoxyVlogs, bienvenidos para el canal. Estoy aquí con un nuevo video para un nuevo año, con un nuevo juego en el canal. Perdonen por hacer tanta tontería. Y es el juego de Super Cat Bros. Lo encontré por ahí por casualidad y por lo visto es extenso, así que me va a tardar un buen por lo visto. O sea, vean todo lo que tengo que recorrer. Y lo voy a completar al 100%. Así que vamos a empezar con esta historia, que de hecho ya empezó, pero una nueva historia comienza. Madre mía, hace mucho que no hacía el intro. Creo que no lo hice con tantas ganas como anteriormente. Vale, aquí me indican cómo correr. Vale. Es sencillo. ¿O cómo dices? Oh. Bueno, de hecho, y como lo acabé, se me hizo buena idea subirlo al canal. De hecho, lo estoy grabando vivo por eso mismo pelo y calidad que anteriormente. Porque anteriormente me costaba más trabajo grabarlo. Así que, ups, creo que se me trabó el juego. Sí, se me trabó. Venga. Ahí está. El campo de dientes de león. Hace mucho que no hacía este tipo de presentaciones. Vamos a ver qué dice. Bueno, esto ya no lo sé, así que no. Y así se consigue un cascabel así de fácil. Estos niveles ahorita son facilitos, o sea, nada que ver con los que siguen, porque los que siguen sí, eso sí, para que vean, son los más difíciles. De hecho, yo me tuve que acabar uno de ellos. Los cascabeles son muy importantes para pasar las misiones, pero en uno de ellos sí me va a costar trabajo. Y me siguen molestando que no, que me... Vamos a ver. A ver, ¿quién molesta? No molesten. Ve. Gracias. Vale. Esto es sencillo. Déjenme configurar algo. Vale, así choco. De hecho, el juego es muy entretenido. Se los recomiendo que se lo descarguen, puesto que es gratis. Espero ponerles abajo en la descripción el nombre del juego. Bueno, ya de hecho lo pondré en el título. De hecho ya lo están viendo en el título. Y vamos a hacer esto y pasamos de nivel. Uf. Hace mucho que no comentaba cuando jugaba. Me la pasaba callado. Y de hecho, en el intro que vieron hace rato, voy a agregarle una nueva cancioncita. De hecho, ya la agregué. Nada más que no sé, o sea, no sé por qué lo digo. Si de hecho en la edición ya lo hice. Bueno, mi futuro yo. Ahorita yo estoy, miren, mi cascabel. Zonas ocultas que de repente después veremos con otro gato. Ok, para que no lo sepa, si choco dos veces, o sea, digamos, la primera vez, ya ven que me ponen más 5 segundos de que no puedo chocar con otro enemigo, o si no muero. Aldea Torotoki. Bonito nombre. De hecho, este es de los pocos juegos que digo que me gustan porque me dan la bienvenida. ¡Ey! Te doy la bienvenida a la aldea Toki. Perdón. A la aldea Torotoki. Perdón en mi pronunciación. A ver. ¿Qué me dice este? Este no me platica nada. En serio, este juego son de los pocos que me encantan. Recoge el agua de las gotas de... Mire, tomen su agua. De hecho, son de los pocos juegos que veo entretenidos en lo que vendría siendo la Play Store. Por favor, acepte estas monedas. Por favor, gratis. No, gracias. Pero me las dio. Wow. Si golpeas un enemigo... Esto es lo que estaba hablando. Penalización de 5 segundos. Si golpeas a un enemigo tendrás una penalización de 5 segundos. O sea, en 5 segundos no puedo golpear a otro enemigo porque si no terminaría muriendo y eso no está bueno. Así que vamos a seguir por aquí. Vaya.
Y todavía me falta coleccionar otros gatitos. Ya acabamos aquí. No quiero entrar a la tienda porque no tengo nada que comprar ahorita. Así que vamos al siguiente. La verdad, lo voy a hacer de 10 minutos. Porque, miren, cada mundo no dura mucho. Rayos. Yo creo que acabo este mundo y grabaré el siguiente tal vez mañana. Y trataré de subir esto cada semana. Al parecer no puedo abrir esto, así que me voy. Oh, como odio los anuncios. Necesito la llave, pero no me acuerdo cómo entrar. Creo que aquí, luego, si mal no recuerdo, donde estaba el señor con la llave, me la abre, pero es que no recuerdo sinceramente bien que si tengo que utilizar a un gato especial, porque, o sea, como ya me pasé el juego, no tiene mucho que me lo pasé, hace como, ¿qué será? Una semana. Me lo pasé y de hecho estoy mintiendo porque no fue una semana. Pero me hace ilusión decir que una semana, apenas me lo pasé, o sea, borré los datos y todo. Vale, me das la llave, gracias. Sí, me da la llave. Lo único que nos faltó en este nivel era la llave. Bueno, vamos a entrar a la tienda. Vamos a entrar. Le doy la bienvenida a la tienda. Oh. Vamos a ver. Vamos a comprar este amiguito. Es un ayudante. Miren, aquí dice en la descripción. Miren, experto y todo. Voy a comprar dos. Por si los llevo a necesitar y ya me voy. Vale, creo que van a durar como 10 minutos los videos. Por lo visto, ya ven que son cortitos los mundos, es cortito el juego. O sea, es muy fácil de pasar, así que no sé cuántos capítulos dure. Y lo voy a subir cada semana. No quiero un ayudante ahorita, así que vamos a agregar a este. Vamos. Uy. Vamos allá. Corre. Espera. Ahora. Esta parte antes a mí se me complicó lo suficiente cuando era como un principiante, por así decirlo. O sea, era un noob en este juego y ahora me lo sé muy bien. O sea, es uno de los juegos que me encantó en su momento y que me sigue encantando por la historia que tiene. Los controles son demasiado fáciles. También lo que vendría siendo los niveles, o sea, son chulos. Te ponen acertijos, o sea, el juego está bastante completo para los que les gusta este tipo de juegos, en plan tipo aventura, plataformero y puzzles, por así decirlo. O sea, es un juego que en serio se los recomiendo y que les aseguro que no perderán su tiempo en jugarlo. Bueno, sí lo perderán, pero lo disfrutarán, es lo que quiero decir. Y brinco y sí alcancé. Venga. Último nivel, chicos. Ay, tengo un poco de gripa por si ya lo notaron, porque estoy... Y vamos a ver. Vamos, rápido. Que se me acaba el tiempo. Vamos al último nivel de este mundo. Uf. Sinceramente la musiquita es relajante, o sea, en serio, yo lo catalogaría tal vez como un juego indie. O sea, muy bueno, muy bueno. Vamos allá. Uf, casi choco contra eso. Vamos a ver, hacemos esto. ¿Me la juego? Uf, me la jugué demasiado. Y eso que yo ya había jugado este juego. Así que vamos allá. Corre. Ay. De hecho, me acabo de dar cuenta que apenas me quedé sin ayudante. Así que estoy por mi cuenta propia. Y aquí ya no voy a hacer spoiler.
solo vean. Tenemos que matar al jefe. No se les ocurre chocar contra él, porque... bueno, que se meten ustedes. Ahí está. Fácil, sencillo. Sinceramente, o sea, es muy sencillo el juego. Demasiado sencillo. Obviamente, los primeros niveles, es obvio que va a ser muy sencillo. Pero después se va a complicar, se los juro, en serio. O sea, a mí se me complica un poco. Y con esto finalizamos el episodio de hoy. Espero que les haya gustado. Si les gustó, darle like. Si creen que a sus amigos les va a gustar, compartir. Suscríbanse para más videos como estos. Y nos vemos hasta la próxima. Chao, cachorros, y cuídense mucho.